Ahora sí. Hola, ¿cómo están? Yo soy Naomi y bienvenidos a un video más a mi canal. En el video de hoy les voy a enseñar mi colección de slimes nuevamente. Ya sé, hago, mira, se los muestro cómo los hago. Luego de ahí se los muestro aquí, tengo muchos, luego ya los mezclo. Ha habido muchas veces eso. Y se me cuenta he mezclado mis slimes. Y si todavía tengo los grandes. Así que pues se los vamos a mostrar, no se los voy a mostrar por tamaño porque va a ser un niño así separado, que son niños más grandes y todo. Bueno, pues vamos a comenzar con el primero. Ay, este es un slime rico, vean. Este es un slime super hiper mega seco que lo encontré así como en hilitos, la por eso están en hilitos así y no se me porque está durísimo, literal. No se estira, pero me encanta la combinación de colores que es amarillo como naranjita, ¿no? Y pues este yo creo que lo va a tirar porque se rompe muy feo y está muy duro. Bueno, vamos por de acá. Perdón, es que es mi hermano. Ay, este mi celular no está. Porque yo lo quise arreglar, pero creo que no funcionó tanto arreglarlo. O sea, es que de verdad es como miren, pero yo creo que tiene mucha agua y al no agarrarlo parece que está agarrando como pegamento. Pero no está, o sea, que diga, no, es que si haces así, está soltando agua. Lo que es amarillo, no se ve. Era un slime de mantequilla. Este no lo hice en el video, sí lo hice ahorita, pero bueno. Este sí está bonito. Está muy bonito. Y es de color rosa y tiene brillitos rositas. Yo no soy, es Naomi. Y bajó el enchufe de la tele. No importa. Sí, como una mi hermana castrosa. Yo no soy castrosa. Bueno, pues así está el slime. Sí, está muy suavecito, eso sí. Está muy suavecito. Pero es como gelatina. Mira, la hago así y es como gelatina. Bueno, vamos por otro que llevamos 3 minutos. Aquí no hay nada. Hay un brillito, pero no sé por qué no encuentro nada aquí. Bueno, vamos a ver que la tengo cerquita. Es azul. Este lo iba a vender, pero al último no lo vendí. Perdóname porque mi hermana es bien castrosa que se pone bien payasa cuando graba. Bueno, este es un azulito, tiene brillitos dorados y creo que tiene azules no también. No, nomás tiene brillitos dorados. Este está muy cool y tiene bolitas. Bueno, vamos por otro que también lo tengo aquí cerquita. Es un verde. Este también lo iba a vender, pero al último no lo vendí. Este me encanta, si miras. Ay, me sale espectacular. Y estos son como tamaños normales, ¿no? Es muy hermoso este slime. Y este slime, si ven, como que tiene como chispeaditos, porque le puse una pintura que dijo así este slime. Y me dijo una compañera, lo quiero así como si fuera así como slime ¿cómo se llama? De menta. Así lo sentí así me dijo y dije, ay, qué susto tengo porque no conseguí la brillantina negra.
Dije, ay, qué suerte tengo. Y pues este es verde con bolitas. Ya. Y bueno, vamos por otro. Y este lo voy a tener que sacar de la caja. Ok, vamos por este, que este es más chiquito que otros. Ay, este se pega al envase, no sé si el envase es de plástico. Está un poquito seco de abajo, no sé por qué. Ok. Está un poquito durito porque ya llevo tiempo que lo hice. No sé por qué no. Tengo mucho con él. Eso sí, tengo mucho con él. Y está duro. O sea, no está duro como el chiquito amarillo. Pero ya sé que se puede amasar y estar, que no se te pegue, pero sí está un poquito duro. Y es dorado con mariquitos dorados. Después no tengo un huele feo. Para allá. Bueno, vamos por. Perdón, es que mi hermana es bien grosera. Sí. Ay, no lo voy a sacar. Voy a sacar un ratito. Es como, el tamaño es como el azul de bolita. Un poquito más chiquito, pero está pegajoso y gris. Y me encanta. No sé, pero me encanta así cuando hacemos unos sueños. Bueno, no en vez de cambiar de como ahorita. Sí me gusta hacer que se me pegue. Y tengo muchos líquidos. De verdad, tengo muchos. Y la verdad no sé si estamos en temporada así de lluvias ahí muy feo. O no sé si los tengo en una caja que sí se está muy apretado de mi corazón no quiero sacar. Después este es rosa y tiene brillitos plateados, dorados, no sé. Ay no, mejor este no porque luego lo va a manchar. ¿Sabe qué? Se me quitó lo de la mancha. Ya me limpié mejor las manos con el slime. Es que si el slime que me digo que no quiero manchar porque no lo crece. Especialmente en escuchar eso. Y este tiene brillitos dorados. Vean, es un amarillito. Como amarillito fosforescente. Ay, no me veo bien negra a comparación de cuando no sé. Después así solo tiene brillitos así. Es como su cosita se me dedica. Vamos a ir por que este lo hice ayer creo. ¿Qué es este? ¿El que hice ayer? Sí, es este que hice, ya no acuerdo. Porque ayer creo que hicimos dos, creo. Y ese me terminó de chicos, voy a tener que comprar más. Y si, no les había dicho, pero siempre cuando se me termina el pegamento, siempre compro como un litro de pegamento y siempre cuando se me termina, pues grabo ya mostrando para mi colección que colecciono el litro. Y ya la mezclo y ya se me hace 3 litros de slime, ya que. Este sí desde ayer. Que o este fue, o fue, no. De cuenta de que se ven el color bien fuerte. Y hasta yo no le eché color, claro. No le eché color. Pero, es que lo tengo que enseñar en otro para que diga que no le eché color. Bueno, y no tiene nada más, es que resulta un triple y sale que sí, como les digo, eso no tiene un pegamento. Ok, vamos por el siguiente que todavía falta. Ay, se me está acabando el tiempo, voy a tener que hacer segunda parte, chicos, porque no voy a alcanzar y el YouTube no me deja mandar más de 13 minutos. Lo hice, no sé si el domingo o el lunes, lo hice y está repleto de bolitas. Súper bonita, es más bonita que mi slam. La mitad o menos de la mitad era el slam, literal. Era además es pura bolita y nada más es blanco, así con bolitas y ya.
Vamos por otro que quiere rápido porque ya llevo 10 minutos. Vamos por que este era todo el envase, pero se me estuvo cayendo de nuevo. Ay, no, huele fatal. Huele horrible. Este era rosadito con dibujos, pero huele muy feo. Ay, huele muy feo. No sé si enseñarle estos o estos ya van para segunda parte. Yo creo que los voy a dejar. Bueno, les voy a enseñar chiquitos que por eso no le eché mejor a este. Es porque a este se me pasó antes de una pintura. Pero supongo que está. Es que este me quedó así como pegajoso porque eché mucha agua. Así, no sé, no me gustan mucho los videos de que están súper hiper mega líquidos. Porque no se puede agarrar. O cambio no como este sí se puede agarrar y también es líquido. Y bueno, hasta que el video de hoy. Si os ha gustado este video, no olviden darle un like, suscribirse y activar la campanita. Adiós, nos vemos en la segunda parte.